Sivalele ngomkhuhlane awuhambeki phela eGoli ukuthi siphume la sidlule siyefika eGoli. Njengoba amabhodi esavaliwe, samele ukuthi amabhodi avule angavula and then lathi sesidlula siyibona ukuthi yenza njani. Kodwa mina into engihluphayo kudokotela, ngicela ukubuza udokotela ukuthi kade vele njengoba lo mkhuhlane kukhulunywa ngawo kumenyezwa kangaka. Abantu noma ngaze bavalelwe ukuthi kuzosiza ngani. Ngoba khathesi ungangena edrobheni ku-6 Haven from laphana lapho oqala khona kuthiwa yini le bathi Unit Village uziye ukuthi ku-6 Haven asimuntu kuyanyiwa. So abantu bavalelwe ukuthi vele kuyasiza ngani. Akusizi lokho okwenziwa ngayo i-government lo. Ngoba ukuvalela abantu bevele belambile bazotholani. Lo mkhuhlane kade vele wona kuze kuvalelwe abantu kuphetha ngani kahle kahle. Ngoba lapha mina ngikubona ngiboni vele angiyiboni iyo sokutshona kuvalelwa abantu ukuthi abantu ngaba bayeka nje bazihambele. Ngoba vele kulasizo. Nxa uhamba ngemoto yikho lapho uvinjwa khona, uhamba ngenyawo kavinjwa. Abantu bazihambela ngenyawo manje besiya lapho abafuna khona. Inkinga yini? Dokotela wena leyo nto sukwabona vele khona apha ekhaya ukuthi impela kuloncedo lokuthi abantu bavalele ukuthi kuthiwe kulo mkhuhlane. Mina angiluboni. Angazi. Mbe sizozwa solalela kuwe nxa uchasisa sizwe ukuthi wena njengodokotela uchasisa kanjani. Lingasitshela amanga kodwa ngoba into amanga yesingayithandiyo. Sithanda ukuthi lisitshele iqiniso. I-lockdown incedile kakhulu mlaleli ngoba kungazange kwafaka i-lockdown khathesi leyi abantu bebehamba sibili okwamagama. I-lockdown incedile ukuthi inamba lezi zehle ezabantu abashonayo. Yikho ungaze wayidelela, kungasikho lokho ngabe kuhanjwe emangcwabeni mathumuthumu. Yikho-ke khathesi siyabona ukuthi hayi abantu abasalaleli i-lockdown sebefuna ukuzenzela abakufunayo begcwale edorobheni. Khona lokhu yikho kwenza ukuthi igcikwane lingapheli libe lokho limemetheka lisiya phambili. So siyakuzwa khona madokotela. So yena i-concern yakhe sibi ukuthi kungaze kuvinjwe kwenziweni abantu bayafohla benza santando. Akubaxwayisa abantu ukuthi benzeni Mfundo Ngweni. Abantu ngiyakwazi sibili sihlala sonke khonapha koBulawayo. Abantu ngiyabona ukuthi labo befuna ukuthi bezame ukuyadinga okokudla besenzani. Kodwa isimo esisikiso kubi kakhulu ngoba igcikwane leli liyabulala kakhulu. Yikho njalo singalekela limemetheke liyenele ukuthi libulala imuli yonke, libulala imuli lobaba konke lomama, obhuti labo dadewabo bonke belandelana. Asiyo into enhle kakhulu. Lokhu ukuthi baphula umthetho lo wama-lockdown yinto embi leyi. Ngoba nxa sisenza njalo lizamemetheka njalo njengoba lenele sivela kilo likaJanuwari. Yikho abantu kumele balandele khonokho okukhulunywa nguhulumende. Uhulumende uthe kuvikezayo uzabona ukuthi kumbe uyahambisa phambili i-lockdown kumbe uzayiyekethekisa. Sesilandela khonokho ngoba uyabe sebonile ukuthi inani labantu seliyehlile yini. So-ke khonapho silokho esingani sikudaba olufanayo. Ubusani Mbuso Ntini uyabuza lapho ukuthi ukuhlolwa kwejekiseni lokho kuzayenziwa dokotela kuyenziwa ngamehlo kumbe kwenziwa sibili kuchayi ama-experiment. Ngoba ukuthi sikubonile sibe South Africa inkinga ye-AstraZeneca. So akumphenduli ubaba uNtini ukuthi khonapho ngombono wakhe. Uthi libona ngamehlo kumbe kuyahlolwa ngabantu emalebhu ukuthi kuyasebenza ijekiseni le. Hayi abantu abayenza lokhu baseHarare kuthiwa i-Medical Control Council of Zimbabwe balama-labs sibili ukuthi bayahlala phansi bekhangela ukuthi into esiyihlatshwayo yiyo ijekiseni yini kumbe ngamanzi yini. Yikho asikho mehlo kuphela asetshenziswayo, kuyakhangelwa elaboratory. Engakwaziyo ukuthi kumbe bazakhangelela ngoba khathesi asikacaceli ukuthi igcikwane leli libulala kakhulu ele-South Africa bathi yi-new variant alikabi khona lapha eZimbabwe, asikakwazi. Yikho angiboni ukuthi bazayenelisa ukuthi bakhangele ukuthi igcikwane leli lisebenza njani lale ijekiseni. Kodwa ukuthi ijekiseni sibili hayi bazakhangela ilaboratory balayo kabasebenzisi mehlo.